Hah? Nguling ya? Ada setengah nguling ya. Ya, nyender kamu dulu. Ini nyender bantal, ah, bantal. Iya, pegang gini. Anjir, nyampe kau ni. Ya, ada beli yang dulu kan? Ada. Ada. Apa gigi, Ton? Oh, isi. Bismillah, kalau duit. Lagi buat podcast ya? YouTube. Nyimpen bae. Tak nyimpen bukti wong bae. Ngapo kau nyaut tu? Besak galo sudah megang. Ini tahan dulu. Harus kuat. Astagfirullahaladzim.